La forma que vamos a utilizar para medir el ventilador de una nevera es probándolo directamente a la corriente alterna, a la corriente AC. Entonces lo que vamos a hacer, vamos a poner el ventilador por aquí, vamos a coger, puede ser un toma corriente y pruebas una patita en cada una. Si el ventilador funciona es porque el ventilador está sano. Aquí vemos que el ventilador está funcionando. El ventilador está funcionando, entonces es una prueba que se hace para probar el ventilador, y si funciona el ventilador posiblemente está sano. Así que mi gente, en plena edición del futuro aquí en Mozart Multiverso, dale y comparte este contenido para llegar a muchas más personas. Así que mi gente, que tengan su lindo día.